Понада Ахбанда Александр Кенельнің атынан шит хосшыларның база музыкантарның тексі Россиядағы Мари Ирткан. Хозы шоқтырға керек Марығы Шаяш өмілер база солистер арызында алыстыра иртірілше. Бір шыл өмілер арызында база пірсінді солистер арызында. Күлгі Марығда солистерлі араласқанар. Олар 6 номинация жа ұстарын көздіп Марығылысқанар. Бізге оңдай болған национальный инструменттерінің ойнап шытқан марығырылышыларының ұстарын көздіге сұрупаларға. Национальный көктерігілерін ойнап шытқан кішік шаяшылар Тева, Хакасия, Қызылжыр, Городтан, Полғанар. Ерткен жылда Алтай паза пүрут шеріндегі кішік шаяшылар араласқан болзалар пүлк ертірілген Марығда олар араласпанар. Марығ шастары қостыра үз шартыға шарылған. Пастағы Марығ 9 паза 12 шастығылар арызында ерткен, екіншісі 13-16 шастығыларының музыка школаларының, паза оғын искусство школаларының үгірінчілері арызында. Паза үзінші категорияда 16-дан шибіргі бір шасқа тері колледжді үгірінчіткенірінің арызында ерткен. Марығының сені шылдың шылға үсше, кішік шаяшыларының ұстары да дөк тапталып одырша. Үгіретшілерде по Марыға көп демнігілік 9 апаршалар. Хакасия культурасының саблық 9-жызы Мария Сергеевна Сартыкова шылзай үгіренжілерін по ұлық Марығда аралыстырша. Пай опытығы үгіретші үгіренжілерін Марыға пек демніп алған. Олар үгіретшілерін шедігілерінің идеоктың өріндіргенар. Мен сығарқым чақсы ойнып шықын балыларды. Темнен керіп чақсы. Иске мұларда қайды ойнып чалар. Үйрін гермайдарға, олар балар ойнан ойны бен жылар. Олар байшам прямо дуох музыканттыр шілеп, итчелер музыкіні. Мен баларды өгірчем айшамшылер, итчелер прямо музыкіні ойнып сразы. Аныңары ойнып чысқызырды саңын оқ қайды керек аны ойнып ид бұдырыңар. Қады сүректері, қады немі постарының сақықтарын келші аны етіп ойнып отырыңар. Ойнан постары тұрды ойнаматық көп тоғын ғындырайдыры керек. Тоғынымыздың пістің мүнді тоқысты қолларың ойныпыз. Анды сақықтағынды сағанзан қолларың сұды біз ойнып аны полпыз ойнарға. Базы көркіп көп пістің мүнді келген басқа-басқа чоның келкетшілер инструменттің ойнып шықын кезілер. Постоянно те керек келчеп се прайгадап. Дуватын келген ойнып шықын балылар. Алар потом пасха-пасха инструменттері көрше зар барса. Пыстыңда пуыл ойнанар хомыстың немес, а көп чатқанды сығар қапс. От чатқанды сығар қапсын өрінгім. Айдар керек по кичек категорияда пыстың өсіп балачақ балын. Олар ойнып чылас хомысқа, а пуылдың сығары оларды өгіретше чатқанға Роберт Серафимович. Олардың айдары керек, оларды бірлі неделді, чей бірлі мен тұрық болчары. Аныр ол көп-көп озының, сағаз оңыл балар бұны чейсіп, ойнып, өгірін балды оларды, прямо конкурс қарды. Эскіпсті прямо қыны болды, шатқанар прямо басқа инструменттің арасында қадып ойнанырды. Алу категорияда, ішкенші категориясында көрінді, біздің гимназияның палойында сәт жатқанмын, матық үйірінді жатқаны, мұның алында олар конкурста пасқы, мұтынай жақсы көріне жүгінер. А пойыл прямо, мұнай әшелар прямо достойны, немі боларды представлять болды, біздің жатқаныр инструменттерін. Ойнар, ақасын мұрын матық конкурста да жарар, онды ойнарға инструмент ана палдар дөстірі керек, ой, жатқанды көдірі керек, амсалин көдір спартыр, мұны арқасынан дары тұқ көдірі керек. Ана басқа да соның көрсе біздің ұқтыр ба, көдірі керек бі инструменттер, бата көдірі бенше, бұл сөпсі инструменттер ұқ бар, ұқ бар, ұқ бар, ұқ бар, көрінменшелер. А көрсең төбінісі келгендер, олардан позны инструменттер, басқа-басқа инструменттер көмінділер.
пуль кирсим пазанчич оглу полбата и гил чо обода лордон сюда килбиндер вер программ да паза пазлхтар. Всегда унибиндер по ухаб стингчо оглу тоже унибиндер паллар, а на конкурсах ты сахар по ничего сяра рехите. Тохсанда кирсим стинг арзун там да кюп полтар. По конкурсам нема пазы узбутрштар. Келген чонын паллар айдарасы, өгіршілердің паллары пралер чақсойынды. Парда паланды хом исық ойнан тебесін. Аршанта келген Валентин Ильинична Тюкпека палына, асқысық школына кілтары Нема Демешева, Нелі Григорина хом ас ойнып чықсын палларды, хом ас ойнанар, ешкі балы шөпістін. Тувада келген паллар тұжы пра чақсойынанар. Біз пірде пала та сэнді хом ойнды ба. Анарши өрністер біздің Паллардың үгіріншкен паллар постар-постарын чақсы жұдудын чалар сценді. Настоящий прямо музыкант түрділеп. Пайопытығы үгірінші үгіріншілерін марыға пектемна палған. Олар үгіріншілерін шидігілерінің идиоктың үріндіргенар. Саника Траякова шиаза хостыра 9-12 шастығыларының аразында ойнан. Оға күстінжі қызы жақ прайзынан артық ойнып, пастағы орыны қолға керген. Мен оларыны өнетін келгім көрергі. Саника күнжі хати пумарығды аралысша. Таяна пастағы хати пумарығды аралысша. Саника ойнан хомыстың аның Угречизы Сартыкова Мария Сергеевна. Таяна Ойнан Читханна. Анна Тимнен Робит Серафимович Чебадаев. Пыстын угречилергі улухал хызып шетершебіз. Шонабыстың көк тире шатхан теліп шеткені тың үріндірші. Ақбандағы Александр Кенелінің атынан пастағы номер музыка школызында шатхан пастағалы шел апарылыша. Ше андағда болса, шаяш үгірінші Роберт Серафимович Чебадаев үз үгірінжізін по марығда аралыздырып, шақсы шедігілерге шеткенар. Мағыт балылар, 9-6 шастығы балылар, кемінске келісінемен мағыт, кемінің кенір, күстінің кенір, келіспен шеткен, кем таяның, сарытын паймам, келіспен барғанда, анынемі, еже абызы, ал-бал, Итфсканер, кумме кырган хади ойнапсын и вот кубор палар чирпсин на иже абаздын күскүнүн магат башчылар. Там бу городтагы школа да немапсын чатхан класы жол чирпс общий чатхан. Анар бу Мария Сергеевнанын палларын комстын ойнапсын палларды кимиге келишкен. Репертуар чок болгон, репертуарда пузма иде келишкен. Аныңар көмес сидік арық болған. Марық аралысшыларына пик шөлік боларға іжі бабалары, ағы ұжалары туғанары, қады келіп көңнелерін көдір тұрғанар. Любов Владимировна Пақтаева РСФСР-ның саблық үгірічізі прай шүртозын үгіріді керенге бір салған. Сағым ол тынығда да болса, прай пархаларын музыка керенге тартша. Анаңар шаяшы шолшы, ол пастағы халығылар етшеткен пархаларына хажанда хабызып, хатадан хатап болып, марғыларды аралызып, тузында тузылық жүптір беріп одыршы. Бұйырткен марығда аның пархазы Алиса Пабазакова үзінші орыны қолға керген. Марық соңан Любовь Владимировна позының көңінен үлескен. Репетицияларды сыбыры болдым. Но көңіліме кірші, но кішігарығын зол тоже кізі шоқтан емін ғайдадар маңы тетсет шол. Анан ұжым түші ғайдеде келірзің. Ну, конечно, түшім келір бі. Нучкам асқыстағы школыда музыканы искусство үгірінші. Көмес де болыс берігі, сөйстің де немет берігі түкел біршім көрірге. А көңіне позын тудырбен жепс, қайдығда болды күшігілер ұзып үсше, күзі жа культура жоқ, шұртабен жа, музыка жоқ. А музыка жоқ болды күзінің шұртазы ұл совсем пасқаңдайдан баршы. Аныңар мен балаларымны прайзы, прайын енжі парқа бар,
Прайза музыкадан заниматься большилер. Алдагылар бархаларым тоже музыкадан айгасилер. Нинже жыл иштырыл пари, пердейштыр бинжим. Пала даже хулда кетпаршим бері көрігі шақсы конкурс. Всероссийский был парғанды кізі еще көп. Палалар Канелдаңар Александрсынар пілчейлер. Анызы оға үріністі. Көміні көдірші кізі манды немелерді көрзі. Александр Александрш Канел. Ол 6-10 жыл мұның алында мен ұраткен 4 жыл фортепианадың ойнерген. Пістің алырды, кішіға алырды ол паретшан. Аманың 9-ын позы шоқта болды. Біз прайс аренаң маңат көрпар шепсіздер. Бүді ол ғылып чысқанлары пістің жерді оға шақсы. Олғын Амара ғарылысшызы шарғыжаларға матлама кемнінізін прай көзін ұзын көздерге күстенген. Марақта артықтарының артықтары да аралас жатсалары көп шүріксіністер болғанар. Аның ары хайперелері сценаға сығы прай көңілерін салғанда болзалар, шүріксіністерін паспалбен ұстарын толдырызының көзіт болбанар. Мария Сергеевна Сартакова үгірінчілерін аймақ сенде ертірілшеткен марақларда ұда араластырша. Азына да марақа көп темнігілік тоғыса парша. Паза бір аның үгірінчізі Юрий Шалгынов, шоныр арызындағы паза Россия сеніндегі марығыларда түрімл аралызып, шеңістерге шетше. Юрий көктеріклерінің ойнерға шайылған олғы жақ, бұта ерткен марығда шалтырама ұзын көзітіп, тұрыстыра шеңіз тұтқан, ол пастағы орында болпарған. Марығыда аралас жатқан кішігіше яшалар пірсі-пірсінан артық тұдонғанар. Национальный көктерігілерінан ойнап жатқанар, шалтыры мәкемнің істерін көзіткенар. Ең көп марығы аралас жалары тыва шерінің болғанар. Олар игил, бызанчы, чадаган, иончин, цимбал, ананда пасқа көктерігілерінің ойнап, айда сұстарын көзіткенар. Оларның ойынларын уға шапсық болған көрірге. Чан зе деп аталыштыған көктерін, олча оржак ең артық деп санапша. Анан ол пастағы кластың сығара ойнап пастан. Анан пасқа олча фортепианада паза домрада ойнапша, 9 класс. Оның ол музыка колледжінде үгіреден ұзарадырға сағынша. Олимпия Владимировна Хуракай Кызылдағы ұлғынырның искусство школызында завуч болша. Александр Кенелінің адының тексі Россиядағы марығыда ол үгірінчілерін бірлі қате араластыр бейінжа. Уже третий год приезжаем, занимали, становились наши дети лауреатами. Сейчас мы, у нас приехало 8 учеников. У нас Республиканская школа искусств имени Ростислава Кенденбиля. Преподаю уже 8-й год. Приняли хорошо, отлично. Настроение тоже боевое. Хатишухтан Олимпия Владимировна Тывашоның көктерігілерінің үгірініп ойнерға сағын жатқанарға хажанда әзектер азық болша. Болғыны үгірінші аймақ көктерігілерінің ойнапша. Республикада шон көп инструменттері шақсы қайрылал қалғанар. Аның арол ағырсымнығы сұрық болып тұрбенші. Шақсы үгірідік беріріне прай көп керігілері шеткізі, оларына да етшеткен ұстар парлар. Thank you.
Екі күн үрткен Марғының шарғыжыларына да ойнемес тоғыз апарырға келескен. Шарғыжыларының князі болған Абдулхамид Исхакович Раймбергенов. Ол Хакасезар культура министерствасының пастыра үнітін хығырты қостыра келген. Шаяшы ос Қазақ Республиканың культура жасаблығы деятелі Хакасияда ерчеткен Марғда пизінші хате аралысша, анаңар аға тенгнестер жан, шоқта жан немі көп болған. У меня есть возможность сравнивать уже и детей, и мастерство их. С каждым разом, конечно, все больше и больше талантливых детей. И мне особенно нравится то, что столько молодежи тянется к национальной музыке. Это, наверное, самое главное. Наверное, идет какое-то возрождение, какое-то новое возрождение. Наверное, это какая-то внутренняя потребность к национальной музыке, к истокам, с корням, потому что, наверное, если человек оторвется от корней, от традиций, мне кажется, этот народ перестает существовать. Поэтому это важно всегда сохранять связь с предками, с корнями, с традицией. И тогда, наверное, и будет мир, и будет процветание. Пользуясь случаем, хотелось бы сказать, что вот дети, которые вот такие талантливые дети обучаются. Хорошо, что есть музыкальный колледж, но нету высшего учебного заведения, которое вы могли бы здесь они продолжить, хотя бы вот по традиционным видам искусства сделать, наверное, в институте вот высшее звено, чтобы они становились полноценными, дипломированными с высшим образованием, наверное. И потом они продолжали бы эту традицию уже, становилась бы интеллигенция этого народа. И вот я пожелаю, наверное, процветания этим детям и надеюсь, что в следующем приезде уже, наверное, в институте открывают высшее звено, наверное, руководство. И если услышат по эфиру вот наше предложение, может быть, какой-то, может быть, толчок будет, но хотелось бы надеяться. Марғының шарғычыларының санында болған Людмила Владимировна Кирбижекова. Ол Хакас Хазна университетіндегі музыка колледжінің үгірәтшісі болша. Студенттеріне домра, хомыс, көк тирігілеріне үгірәтші. Өтек элидашылар Марғының шарғычысы болып ұлықтоғы сапарша Россияның паза Хакасияның саблық артисі Евгений Александрович Улықбашев. Балыр ойнышылар көгілілер де, ойнышылар прай постарын, күш салшылар, пиріншылар қаде ұрты ойнымзігі, нары келсі серігі кестігі, ұрты балерігі. Үшіткін сені қаде пілтірілші, мұнда наш шалтыстыр қаде сұғарылшы жи. Ну вот, едек таңығы сақчам, вот қомсын ам айдыс ойнышы, Юра Шалгенов, искусство школызның пісін, бұл национальный гимназия. Хомстаған бол қандыр ойнышы. Базы менің үйгілін жыл кем Александр Тарьяков, шатқының едек, мен олғын арызын санчым едем ойнышын, ағы шағын, ну аның артық ойнышын палы жоғыл. Базы алырдың келшікін палырым қомыстың дек шақсы ойнышықындыр. Нарпыс мұнды и диплом бергіз, и үзін жоғырын бергіз. Әнді вот, асыстың келігін ағы біз үзін жоғырын бергіз. Немені аршаның келігін біз ағы әнімі, дипломат ат бергіз. Оға қомыстың алдың келігін палы еде неме, ну, көріндір ұзу өнеші жақсы. А бұл жыл базы шапс болған жатқан баса анжыл апаршы, есіғарған Робис Серафимович Шабадаев. Вот, уға шапс болған, кем уже неме, едек жатқаныға сығарған. Мұндар сақшым, еще басқалары қозылыр. Анды ташты бар кем Дмитрий от Софьянов. Вот, бұл жыл балыр неме, ағыл бұды. Едек ол жатқаның мақты ойнышы, дек саңшын балдарды үз көрір, саңшын мұның мұндар арылыздырлар. Тыва жерің көп қызы кетші, олар қайығы салшылар пустардың инструменттерін. Евгений Александрович республикадағы ұлғынырның национальный искусство школызында үгірәтші болша, аның үкі үгірәншісі, бұйыртқан Марғда аралызып,
пөзік шидігілерге шеткенар. Шатқанға үгірі шеткен үгірін жөлеріне Евгений Александрович сыбыры, бұрай көңілерін салып, ойыны паза позын артист шелі тудынып, шаяшыларын толдырызынан көрік жөлерге көздіп, шетірпірірге шөптірпірше. Мараға қайдағда темнені сапар алза, бұрай шақағыларыны толдырырға ой пол бинжа үгірін жөлеріне. Марахда мен әкенші хетер аушым. Біз көп репетировать болға біз болған оға сіздік. Көңнің толды ба қайды ойынып сұқызын? Ну, мақажын жы одырған анды жүйші. Душна болған стресс. Еші ол қайды керезің зі жүрізір. Олар сенімді кіргінір аж. Маға не по себе стала. Марағының соның үгірінжелерге паза республикадағы ұлғынырының музыка паза ұлғын искусство школларының үгірінжелеріне өнітін мастер-кластер ертірген Саблық Шаяшеус, Улуғалжы, Абдулхамид Исхакович, Раймбергенов. Ол мастер-класс ертірген екігін. Ештін ер мінді национальный школы искусствында. Мен неме келігім істігі көрерген, онда қади мастер-класс апарды. Көп неме шақсық тоғын істігі, кем Абдухамид Исхакович бізге мында диск, ол пузы анды палырдың де қайғысы, и көбін пузы басылған неме аның ол общеобразовательный школада парандығы, ну, то едік неме предмет қайда таныстыршы аймақ басқы түрк чонырдың неме алпты нымықты қайды сатшылыр. Олғынырдың ұстары үші жылдың жылға көместің үз фотыршы четпен жіпсің неме амғы түсті на көгілір басын немелер ойыныр. Кем ол қатуса кем композиторлар база керек я анары анзын уға асқынық қызы басы анзын керек аймақ басқыш деп болған вот қандайға тоже удыр кемті бары керек біздің басқытыр көрі керектір я қандай таны или бұны конкурс бұл мен зақшым кейбір хостер кем композиторлар басы олардың арызында мен заңшым мұш әдек конкурс ештірігі әдек мағырық олған олардың көгілерінің кем ойнышы олы қомсығы базығы, чатқынығы базығы, там ұйқы базығы, олы қобырқы базығы и орты қандегі мес апара керек. Күбар қызы анда тартылзы мен заңшым пысын бар чит драма көп қыз ойнышы тилидерге керек неме көгілерді кейбір хостері барған. Шопул парбан от хадига кибер гостер хадига ол кюк барши бире пэт там та дам там та дам та дам та дам та дам та дам анан парбан икин чардыга пиди как европейская школа немеже вариациялар там дык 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 дым или там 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 вот кисти ол уже неме уже неме кмес орс школында барши я анан или европейская школында ал тидер неме кюк тилер керек там та дам там та дам там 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 үр уже барши лялтын зар барши ол ол қаде паса көк қаде пас барған ұлыдық тилидер керек бара керек ұлтшыл вот анзуға неме мен көп тоже сандығым пас аймақ пасыпсын түрк сонырдың анары келсе қаде естірген қаде олардың неме көгілер тиліпші тиліп барған сағым түсті өкірінжелерге дүйек шапсық болған ұстарын таптап аларға мен біліп алдым что олардың казахский хомас бар олардың анда сезон шастық прай қызлар ойнаушылар мен үгірінчім асқыстағы музыкальный школада тоқ шастың сығары хомастың ойнап бастам ам мен түртшілірі шырпарым Паза ертірлер марғыларда күшік шаяшыларының саны қозылықлы одырзан. Бүдеклі матлама темненіп, пөзі құстарын көздіп, шоныбыстың көк дергілерінан айдас ойнап, наш еңіздерге, наш едігілерге шит тұрзынар.